শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. क्या आपके पास पुराना gold jewellery है जो अब आप पहनते नहीं? तो अब समय है उसे नई पहचान देने का। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स में लीजिए old gold exchange का फायदा। अपना पुराना सोना लाइए और बदलिए उसे नए हॉलमार्क्ड गोल्ड या डायमंड ज्वेलरी में। 100% transparent purity testing, current market rate के हिसाब से बेस्ट वैल्यूएशन और पूरा भरोसा। आज ही विजिट कीजिए स्वर्ण कमल ज्वेलर्स। पुराना सोना, नई खुशियाँ। Khulumkha, hasteni joto lukurokno Radha Krishna Jewellery ni bwkhaktwi jotono hamjakma tei chibai yapharo. O busu senao Baba Goria jotoni nok nukhungo hamari kupulung tonina wngthung. Jotono tongthok Goria ter. This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. A felicitation program was organized by the Mandai Bazar Committee at Mandai Market on Wednesday. The ceremony was attended by TTAADC CEM Ronald Debbarma, MDC Jagadish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Ravindra Debbarma and other dignitaries. During a routine vehicle inspection on Wednesday afternoon at the Churaibari check post under the Batichara police station, authorities intercepted a 12-wheel truck registration number PB08CX5608 and recovered 14,100 illicit cough syrup. The Mohanpur Mandal organized a special prayer service at the Mohanpur Bazar Kali Temple to Prime Minister Narendra Modi's 12-year tenure focused on public welfare and development. Agriculture Minister Ratan Lal Nath, along with other dignitaries, attended the event. A man identified as Chandan Sarkar has been arrested for the alleged repeated sexual assault of a minor girl in the Konaban Harihar Tola border area under the jurisdiction of the Madhupur police station. In a joint operation on Tuesday night, the Border Security Force and Dharmanagar Police recovered approximately 20 cattle at Ward number 6 under the Yuvraj Nagar Assembly Constituency in North Tripura. The livestock was reportedly hoarded for smuggling into Bangladesh. A violent clash erupted between the families of two brothers on Wednesday morning at Ward number 5 under the Dakshin Bagan Gram Panchayat in Churaibari, leaving six people injured. The victims are currently undergoing medical treatment at the Kadamtala Community Health Center. Bringing to you the news of the day. A felicitation program was organized by the Mandai Bazar Committee at Mandai Market on Wednesday. The ceremony was attended by TTAADC CEM Ronald Debbarma, MDC Jagadish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Rabindra Debbarma and other dignitaries. The Mandai Bazar Committee organized a formal felicitation ceremony at the Mandai Market, which commenced with an official inauguration by the invited dignitaries. Speaking at the event, Ronald Debbarma, the CEM of the TTAADC, emphasized the need for infrastructure growth, stating that the Mandai Market should be further developed to better serve the region. Kwbangma je kwcham market ono modernize khainani tongo. Tabukni jugo. Kintu Mandai amchai khe tabuk sudu o Mandai bazar o chwng omo nukya. Omo tini o pandani bisingtwi, lamsomani pandani bisingtwi norok je o bazar ni bepare, o hati kwcham ni bepare, Mandai hati ni bepare je aswk kok sukuk sai samani bagwi norokno hambai tei je norok likhito akare je ano kaisa memorandum rwmani, omo bagwi norokno hambai. Tei norokni chaitokmung bai je o lamsomung panda khaimani bagwi norokno hambai. Wngwi chwngno ek loge ekta platform o, o gana gani ba o amchaini joto MDC, MLA no norok twi romwi je program organize khaimani norokno teisa hambai yapharo. Chwngdi program barangbar ma khainai, omo ekbar lamsomung panda khai simi. O bazar ni bagwi, o bazar ni development ni bagwi norok kindly chwngno ma koboknai, eba o amchaini jonoprotinidhi rokno, gana gana ni jonoprotinidhi rokno norok ma koinai. Wngwi no jate meeting achuklainai wngthung. Omo puila meeting tamo. Tei kaisa kok, o puila je panda no songcharmani bisingtwi o je 11ta demand norok je rwmani, omo hoito bo ekloge fulfill wngmaya. Omo aste aste fulfill khlainani bagwi chwng chaitoknai, ebong ang personally chaitoknai, ebong tinino ang omoni je, omo norok 11ta rwmani bo alka alka department tongo, state o phano wngnani hinkhe, borok khe jemon market stall khai khai department, tai norok je aro fire service o ma alka department, hinkhe twi ni o ma alka department, PWS, ekta borok jotono je memorandum yapharo je current ni problem, street light o ma alka department. The ceremony saw high-profile attendance, including TTAADC Chief Executive Member Ronald Debbarma, alongside MDC Jagdish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, and MLA Swapna Debbarma. A large gathering of local market traders and vendors also attended the event to engage with the leadership. Bureau Report, Chini Khorang. During a routine vehicle inspection on Wednesday afternoon at the Churaibari check post under the Batichara police station, authorities intercepted a 12-wheel truck registration number PB08CX5608 and recovered 14,100 illicit cough syrup, which is estimated to be worth approximately rupees 50 lakh in the open market. The truck driver has been apprehended in connection with the smuggling attempt. According to reports, during a routine vehicle inspection on Wednesday afternoon at the Churaibari check post under the Bajarichara police station, authorities intercepted a 12-wheel truck registration number PB08CX5608. A thorough search of the vehicle revealed a 14,100 cough syrup, which is estimated to be worth approximately 50 lakh in the open market. The truck driver, identified as Jogesh Kumar from Punjab, was apprehended at the scene. During interrogation, the driver claimed he was transporting potatoes from Siliguri to Agartala and was unaware of the contraband hidden beneath the cargo. आलू लेके आ रहा था। कहाँ से लेके आए? मैं सिलीगुड़ी साइड से। कहाँ जाएगा? अगरतला। और उसका अंदर क्या कुछ चीज़ है क्या? जो भी माल निकला है, उस चीज का मेरे को तो पता नहीं है। क्या है ये? है, लोडिंग के टाइम क्या डला, क्या नहीं। मैं तो आलू लोड करके आ रहा था, तो चेकिंग के दौरान ये माल मिला। कितना बड़ा लेके आया? मैं 1,80,000। कितना, गाड़ी का नंबर क्या है? गाड़ी नंबर है 5602। उत्तर प्रदेश कहाँ पे खड़े हैं? मैं असम में। हैं? असम, असम। आपके घर असम में है? मेरे घर पंजाब में है। पहली बार आया त्रिपुरा में? नहीं। हाँ, मैं पहली बार ही आया हूँ। The massive seizure has triggered widespread tension among local residents, sparking growing concern over the influx of illicit substances through the border check post. Bureau Report, Chini Khorang. The Mohanpur Mandal organized a special prayer service at the Mohanpur Bazar Kali Temple to mark Prime Minister Narendra Modi's 12-year tenure focused on public welfare and development. Agriculture Minister Ratan Lal Nath, along with other dignitaries, attended the event. A special prayer service was organized at the Mohanpur Bazar Kali Temple by the Mohanpur Mandal to commemorate Prime Minister Narendra Modi's 12 years of public welfare and developmental governance. During the service, organizers offered prayers for the Prime Minister's continued good health and longevity. State Minister Ratan Lal Nath, alongside several other dignitaries, attended the event. Speaking to the media, Minister Ratan Lal Nath stated that the special prayers at the Mohanpur Bazar Kali Temple were organized by the Mohanpur Mandal to honor Prime Minister Narendra Modi's 12 years of dedicated service and leadership. আমাদের বিশ্ববরেণ্য নেতা তথা ভারতবর্ষের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এক নাগাড়ে 12 বর্ষ এবং 4399 দিন আজকে কন্টিনিউয়াসলি কমপ্লিট করেছে। অতীতে কোনো প্রধানমন্ত্রী এত স্বচ্ছতার সাথে, এত অভূতপূর্ব যে সাফল্যের নজির রেখেছেন, ওনার দীর্ঘায়ু কামনা করে এবং উনি যাতে আরো দীর্ঘায়ু, সাথে সাথে সুস্বাস্থ্য কামনা করে আজকে আমরা এখানে মোহনপুর বাজার কালীবাড়িতে আমরা মোহনপুর মণ্ডল এই প্রার্থনা মায়ের কাছে করেছি। এই জন্য আজকে এই অনুষ্ঠান। Separately, the Mohanpur BJP Mandal and its members extended their congratulations and gratitude to Prime Minister Narendra Modi for his leadership. Bureau Report, Chini Khorang. A man identified as Chandan Sarkar has been arrested for the alleged repeated sexual assault of a minor girl in the Konaban Harihartola border area under the jurisdiction of the Madhupur police station. According to official sources, the accused Chandan Sarkar allegedly lured and repeatedly assaulted the specially abled minor girl. He was caught red-handed by local residents during his latest assault. Two local political elements subsequently attempted to suppress the matter. Acting on executive directives, a joint law enforcement team comprising the Additional Superintendent of Police of Sepahijala District, the Madhupur Police Station OC, personnel from the Bishalgarh Women's Police Station and TSR Jawans raided the Harihartola market area. Upon noticing the police presence, Sarkar attempted to evade arrest by jumping into a nearby pond but was successfully apprehended by tracking team. Following the arrest, administrative officials and representatives from the Sepahijala District Childline arrived at the scene and escorted the victim and her mother to Childline office for immediate assistance and counseling. সকালে গোপন সূত্রের ভিত্তিতে আমাদের কাছে একটা information আসে যে মধুপুর কোনাবন এলাকায় একটি মেয়ে সেক্সুয়াল এক্সপ্লয়টেশনের শিকার হচ্ছে। তো সেই মোতাবেক আমরা মধুপুর থানা, ডিস্ট্রিক্ট পুলিশ এবং সিপাহীজলা জেলা চাইল্ড লাইন সম্মিলিত প্রয়াসে আমরা ওই মেয়েটাকে রিকভার করি ওই কোনাবন গ্রাম থেকে, এবং যার এগেনস্টে অভিযোগ, ওই অভিযুক্তকে আমরা ওই এলাকা থেকে ডিটেইন করে থানায় নিয়ে আসি। এই ব্যাপারে আমরা তদন্ত চালিয়ে যাচ্ছি। একটা নির্দিষ্ট কেস, একটা রেজিস্ট্রেশন হবে, তারপর তদন্ত শুরু হবে। মেয়েটা কি সুস্থ আছে, স্যার? হ্যাঁ। এমনিতে শুনলাম যে মেয়েটা নাকি শারীরিকভাবে অক্ষম। আমি বিশেষভাবে সক্ষম, বিশেষভাবে সক্ষম ও, সেজন্য এটাকে আরো গুরুত্ব দিয়ে আমরা এটাকে রিকভার করেছি। এখন ও চাইল্ড লাইনের ইয়েতে আছে। Widespread tension prevails across the locality following the incident. Bureau Report, Chini Khorang. In a joint operation on Tuesday night, the Border Security Force and Dharmanagar Police recovered approximately 20 cattle at Ward number 6 under the Yubraj Nagar Assembly Constituency in North Tripura. The livestock was reportedly hoarded for smuggling into Bangladesh. Acting on specific intelligence, Jawans of the Border Security Force and Dharmanagar Police conducted a coordinated raid at an agar plantation in Ward number 6 under the Yubraj Nagar Assembly Constituency in North Tripura, resulting in the recovery of 20 cattle. Preliminary investigations indicate that the livestock had been hoarded at a location with the intent of smuggling them across the international border into Bangladesh. Border Police and the BSF have initiated a thorough investigation to identify and apprehend the individuals involved in the smuggling racket. Bureau Report, Chini Khorang. A violent clash erupted between the families of two brothers on Wednesday morning at Ward number 5 under the Dakshin Bagan Gram Panchayat in Churaibari, leaving six people injured. The victims are currently undergoing medical treatment at the Kadamtala Community Health Center. conflict, triggered by a minor domestic altercation, quickly escalated into a physical assault between both families. All six injured individuals were initially rushed to Kadamtala Community Health Center, from where three were subsequently referred to Dharmanagar District Hospital due to their critical condition. Cross FIRs have been officially registered by both sides at the Churaibari Police Station. তো এটা জানি না কোনটা। আমার ফুল্লা চাও খাইয়া তার বারিন্দাত বই গেছে চেয়ারো। ফুয়ার বউ ঘরো, আমি আমার ঘরো। এর মাঝে হঠাৎ করি তারা বাপটু আইছে দৌড়িয়া। আইয়াও করছে কি, আমার ফুল্লারে ধরি লাইছে। ধরিয়াও মারা শুরু করছে। এমনি দুয়ো করে বেজান রড দি বাড়িয়া। এরপরে আমার দুয়ো বার হইছে, ফুয়ার বউ বার হইছে দৌড়িয়া ঘর থাকি। বার হইতেও তাইরে আক্রমণ আরম্ভ করছে। খুব পিটিছে। এর মাঝে আমি বুঝি চিল্লাইনটা ঘর থাকি। দৌড়িয়া গেছি আমি। গিয়া দেখি তো আমার ফুলারে মাটিত ফেলাইয়া, ফুয়ার বউরে মাটিত ফেলাইয়া তারা চাইরজনে, বুঝছেন না নি? আর মারদা। ও আমি গিয়া লাগছি দৌড়াদৌড়ি, লাগিয়া ও আমারেও মারছে, ও মারছে। আর দুয়ো যে ফুয়া, সালেক যে ফুয়া, ওই দিন তার দুয়ো করছে, বাবার যেন মাথা ফাড়ছে। মারতো আছিল, ইট দি মারতো আছিল আমার মাথা। আর ও মারিছে বুঝে তার বাপর মাথা মারছে বাড়ি। এই ইট দি মারছে ইটা। আর ও তার বাপর মাথা ফাড়ছে। বুঝছেন না? ইলা এক সার, ইলা অত্যাচার হয় স্যার। ইটা আমরা জানছি না, কিচ্ছু জানছি না। কিতা যেন শত্রুরে দরবারটা ইটাও আমরা কিচ্ছু জানি না। আমরা সঠিক কিচ্ছু পারি না, কইতাম পারি না। সে বলছি আমরা জানতাম ইলাম মারি মারি কিতা আছে, তো আমরা ওর হৌ বাটে রইলাম অনে। আমি আর ঘুম থেকে উঠে গেছি, স্যার। আমি কিছু কইতাম পারি না, স্যার। গেল মাসে কত বড় শাসন দিয়া, কত বড় শাসন দিয়া। আর তারপরে বাড়িতে মাথা তুলে দিচ্ছে, সে মারছে, মারছে, মারছে। Bureau Report, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Radhakrishna জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গৃহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. A felicitation program was organized by the Mandai Bazar Committee at Mandai Market on Wednesday. The ceremony was attended by TTAADC CEM Ronald Debbarma, MDC Jagadish Debbarma, MDC Jiten Debbarma, MDC Rabindra Debbarma and other dignitaries. During a routine vehicle inspection on Wednesday afternoon at a Churaibari check post under the Batichara police station, authorities intercepted a 12-wheel truck registration number PB08CX5608 and recovered 14,100 illicit cough syrup. The Mohanpur Mandal organized a special prayer service at the Mohanpur Bazar Kali Temple to mark Prime Minister Narendra Modi's 12-year tenure focused on public welfare and development. Agriculture Minister Ratan Lal Nath, along with other dignitaries, attended the event. A man identified as Chandan Sarkar has been arrested for the alleged repeated sexual assault of a minor girl in the Konaban Harihar Dola border area under the jurisdiction of the Madhupur police station. In a joint operation on Tuesday night, the Border Security Force and Dharmanagar Police recovered approximately 20 cattle at Ward number 6 under the Yuvraj Nagar Assembly constituency in North Tripura. The livestock was reportedly hoarded for smuggling into Bangladesh. A violent clash erupted between the families of two brothers on Wednesday morning at Ward number 5 under the Dakshin Bagan Gram Panchayat in Churaibari, leaving six people injured. The victims are currently undergoing medical treatment at the Kadamtala Community Health Center. Bringing to you the news of the day. Minister Tinku Roy offered special prayers and performed rituals at the Indranagar Kali Temple, wishing for the long life and good health of Prime Minister Narendra Modi and completion of the Prime Minister's 12 years in office. State BJP Vice President Papia Datta, BJP 6 Agartala Mandal President and other party officials were present at the occasion. In an interview, Minister Tinku Roy stated that it is a matter of pride for the countrymen that the government running under the leadership of Prime Minister Narendra Modi has completed 12 years. For this reason, special prayers were organized at the Indranagar Kali Temple to wish for his long life. যে প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে 12 বছর যে সরকার চলছে, তার আজ 12 বছর পূর্ণ হলো এবং প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি দীর্ঘায়ু কামনা করে আজকে আমরা এখানে আমাদের ইন্দ্রনগর যে পবিত্র কালীবাড়ি রয়েছে, এখানে আমরা যজ্ঞ এবং অন্যান্য পূজা পাঠ সকলে মিলে করলাম এবং আমরা ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করছি যে তিনি যেন আরো দীর্ঘায়ু ওনার হয় এবং এই 12 বছর শুধু নয়, আমাদের এই ভারতবর্ষকে চূড়ান্ত শিখরে, যেটা ওনার সংকল্প বিকশিত ভারত নির্মাণ, সেই লক্ষ্যে তিনি নিয়ে যেতে পারেন, সেই কামনাই আমরা আজ এখানে করছি। এবং আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির সকল স্তরের কার্যকর্তারা এখানে আগরতলা শহরের সকলে উপস্থিত রয়েছেন, মণ্ডল সভাপতি, কর্পোরেটরগণ রয়েছেন, আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রদেশের যিনি সহ সভানেত্রী পাপিয়া দত্ত রয়েছেন এবং সবাই মিলে আমরা আজ পূজা পাঠ করলাম এবং সকলের মধ্যে মিষ্টি বিতরণ অনুষ্ঠান আমরা করেছি। Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. A fake notice claiming that non-Vidya Jyoti schools across the state will remain closed every Saturday has gone viral on social media, triggering widespread confusion among teachers. When asked about the matter, Joint Director of Secondary Education Asim Saha categorically clarified that the notice is completely fake and no such directive has been issued by the Education Department. না, আপনি নিজেই তো বলছেন এটা ফেক, কারণ বুঝলেই এই সংবাদের যা উঠেছে তা দেখলেই বোঝা যায় যে এটার কোনো ভিত্তিপ্রস্তর নেই, কোনো অফিসিয়াল এর সই শপথ কিছুই নেই। এটা আমাদের যেটা নলেজে এসছে, এটা টোটালি ফেক। এমন কোনো অর্ডার আমাদের দপ্তর থেকে অথবা শিক্ষা দপ্তর থেকে আমাদের কাছে আসেনি। Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. Severe rainwater waterlogging at Sarada Pali within the Kumarghat Municipal Council area has caused immense suffering for residents, severely disrupting pedestrian and vehicular movement. যারা বাড়ি ঘরে এসির বাতাস পায়, তারারে পাঠাই। Residents stated that heavy downpours have overwhelmed the local drainage system, leading to severe waterlogging. Despite repeated complaints lodged with the Panchayat, PWD, district administration, no corrective action has been taken, continuing to disrupt daily commuting for locals. বৃষ্টি দিলেই এরকম জল হয়। সব সময় এক জড়ি দিলেই এরকম জল। রাস্তা নাই, ড্রেন নাই, কিছু নাই। ড্রেনের জল করো। ওটাই আপনার বাস করার মানে পরিস্থিতি আমরা। ধরতেই পারেনি মতো ক্ষমতা নাই আমরা। আর ওরা যখন কত বড় গাড়ি, বুঝলেন? এটা একটা কথা নেই, কথা। না, এটা একটু বেশি। এটা মান্য নেওয়া যায় না। তো তুমি, না, না, এটা তুমি কত পরিষ্কার করবো? তুমি এটা কার লগে মাততা বা? না, এটা কার লগে মাততা? এটা মানে তারা এটা দেখে না নি, ডেইলি ডেইলি এটা মানে প্রমাণ হইতে হচ্ছে, এটা তারা এটা দেখে না নি। ডেইলি এটা দেখার বৃষ্টি আছে, গরম জল আছে, ডাইরেক্ট মেম্বারে এটা দেখুন, দেখিয়া কইন, "আমি কিতা করতাম, আমি কিতা করতাম?" সে তোমার মেম্বার বানাইছে কিতার লাগি? তারা তোমার মেম্বার বানাইছে আপনার কিতার লাগিয়া? তোমার যদি দায়িত্ব যদি এটা থাকে না, পাড়া প্রতিবেশীর দায়িত্ব থাকে না। পোলাপান লইয়া, অসুস্থ লইয়া যদি আমি বাস করবো, কেমনে বাস করতাম? এখন যদি আরো 2 ঘন্টা জল দেয়, তো জলও নামবে না। আর 2 ঘন্টা দিলে তো আমার বিছনার উপরে উঠবো। আধা ঘন্টার বৃষ্টি যদি এই পরিস্থিতি, আধা ঘন্টা। কোনো জায়গাতে এরকম কথা নেই। একটা বিছনা না, 50 আছে। তোমরা এই অবস্থা দেখে আর কিতা পান খাইতাম। Bureau Report, Chini Khorang. 44 ASHA workers get out and lock down the Jampuijala Primary Health Center. The protest was initiated following the official announcement of accountant Uttam Debbarma's transfer. An ASHA worker has reported that accountant Uttam Debbarma has been transferred from Jampuijala PHC to Boxnagar PHC. The staff urgently request to assume new duties as accountant at Jampuijala Primary Health Center as soon as possible to ensure uninterrupted financial operations. Teibo kwchang jorao chwng bank o haikhe chini PSC, chini sir Uttom Kumar, chini accountant bo chwng bai chwngno naikolwi twiwi bo joto kisu bo bwmang se chini bobisotni bagwi chwng bono o jagani chwng transfer rohorya, chwng o jaga narwknai, chwngno narwknai. Bono rohorya, oro transfer rohorya, chwng bo bai tongnai, bo bai chwng samung khlai bo aram nango, amoni bagwi chwng alka jaga rohorya, bono orono tongnai chini PSC, Jampuijala no chini sir Uttomno chwng narwknai, chwng kuno jaga tai rohorya. Tabuk se o Uttom Debbarma hwnmani, bo khe bo PSC o rohorjaknai. Bo hwnkhe tabuk Thengphung PSC o rohorjaknai, amoni bagwi chwng a jaga rohorya, nangkhe borok aro alka jaga rohorthung chwng rohorya. Obo khe bo PSC o no? Omo khe Jampuijala PSC o. Jampuijala PSC o. O jaga bono tongnai, tei bo agi bo oro kwlai bo oro tongnai. Hwnkhe alka jaga aro je kwrwi aro hwnkhe buini alka phano rohorthung phano chwng aro sir Uttomno rohorya chwng. Jampuijala accountant kwtal phainaino chwng kus narwkya. Bono aro, aro, aro rwlai si. Bo kaisa aswk soya khe thang na chwng aro. Bono aro kwrwi. Chini mano khna mano khai man hinwi sai chwngno bangwi. Omo hai khwnai lai tongkha. Chwng tamo kheno nangnai ba. Chini sa chwng tongo, chwng kosto nango. Chwng kosto khai, aswk maya. Chwng tei khai maya. Ang chwng asa khaiyawi chwng bathani tongnai. Reported by Raju Jamatia from Jampuijala, Chini Khorang. To commemorate the completion of 12 years of Narendra Modi's prime ministership, a special puja was performed at the Meher Kalibari temple in Agartala to pray for the Prime Minister's health and longevity. 7 Ramnagar MLA and AMC Mayor Deepak Majumdar, alongside State Organizing General Secretary Rabindra Raju, attended the event. MLA and Mayor Deepak Majumdar expressed deep gratitude and appreciation for Prime Minister Narendra Modi's dedicated efforts towards the comprehensive growth and infrastructure development of the state. ভারতবর্ষের কাছে এবং ব্যক্তিগতভাবে আমাদের কাছে, যারা আমরা জেলার সঙ্গে যুক্ত আছি বা সরকারের সঙ্গে যুক্ত আছি, আমাদের কাছে গর্বের বিষয় যে ভারতবর্ষের মধ্যে একটা রেকর্ড সৃষ্টি করেছেন ভারতীয় আমাদের যিনি প্রধানমন্ত্রী যশস্বী নরেন্দ্র মোদীজি, জওহরলাল নেহরু তো উনি রেকর্ড ভেঙে দিয়ে আজকে 12 বছর সৃষ্টি করেছেন, জনকল্যাণে জনমুখী অনেক কাজ করেছেন। আজকে সারা ভারতবর্ষের বিভিন্ন মন্দিরে পূজা অর্চনা চলছে, যজ্ঞ চলছে। প্রধানমন্ত্রী যশস্বী প্রধানমন্ত্রী মোদী দীর্ঘায়ু কামনা করে উনি যাতে সুস্বাস্থ্যের অধিকারী হন এবং আর দীর্ঘদিন ধরে যাতে জনগণের সেবায় উনি আচরণ করতে পারেন, সেই উদ্দেশ্যে আজকে আমাদের দলের তরফ থেকে বিভিন্ন পর্যায়ে বিভিন্ন মন্দিরে যজ্ঞ অনুষ্ঠান, পূজা অর্চনা, ওনার মঙ্গল কামনার জন্য করা হচ্ছে আজকে। Reported by Pranab from Agartala, Chini Khorang. Green Chilli restaurant owner Rupak Karmakar announced at a press conference on Wednesday that restaurant Strings Season 2, featuring soulful saxophone and melodious flute performances, is set to commence on June 19. এবং রাজ্যের শিল্পী বা বাইরের শিল্পীরা এসে গান পরিবেশন করে। এই একটি অনুষ্ঠান যেখানে For its 2017 edition, Green Chilli Restaurant owners Rupa Karmakar and Deepak Karmakar are reviving the restaurant's Drink Culture program for season 2. The event is scheduled for June 19 at the Rabindra Shatabarshiki Bhavan in Agartala. এরকম একটা অনুষ্ঠান যেটা ত্রিপুরা রাজ্যে আর কখনো কোনোদিনই হয়নি, এরকম একটু অন্যরকম, যেখানে কোরাস থাকবে, কোরাসের মধ্যে ভোকালটাই থাকবে, আর তারপরে মাহাতোর গান থাকবে, ফ্লুট থাকবে, ফ্লুটে কিছু হবে, ফ্লুট স্যাক্সোফোনে হবে, সেতার স্যাক্সোফোনে হবে, অনলি সোলো সেতার বাজবে। পুরো ব্যাপারটা, মানে, কেউ যদি মনে করে যে আমি 10 মিনিট দেখে চলে যাব, তাহলে ওই পুরো ব্যাপারটা বুঝতে পারবে না। পুরো আনন্দটা নিতে গেলে পুরো প্রোগ্রামটাই দেখতে হবে, কারণ এক এক সময় এরকম হবে যে সেতার স্যাক্সোফোনে একটা দারুণ মিউজিক্যাল নাইট হচ্ছে, তো ওই জায়গাটা কেউ না থাকলে বুঝতে পারবে না। তো পুরো ব্যাপারটা ত্রিপুরা রাজ্যে মনে হয় না আমার এরকম আরো হয়েছে। থাকে এবং রাজ্যের শিল্পী বা বাইরের শিল্পীরা এসে গান পরিবেশন করে। এই একটি অনুষ্ঠান যেখানে Reported by Narayan from Agartala, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026।